Bene, salvete Hermes, bene adveniscis ad sessione post italiana. Orator noster hic ades, Luca Amadeus Ranierius, qui omnibus notus est, et qui etiam vocatur Scorpio Martianus, nonne? Et hodie Luca Ranieri nobiscum latine loquitur de vocibus literarum classicarum quae per secula immutantur. Quites per multas gratias vobis ad hoc propria postu venistis. Quites quidem cultor humanitatis nomine Laurentius Valla nominavi omnes latine loquentes, et qui mia tiam graec antiqua loquentis, et que vos, ego quoque nomino Quirites, quid nos sumus cives sane rei publicae literarum, qui loquimur, qui con namur latine et graece loqui. Et ego hodie de non modo de nobis, de sente aliis Quiritibus dicamus in praeterito tempore. Quando graeci antiqui, quando romani pronuntiare lingua, non linguis patris suis, quia nos ultimur exempli gratia pronuntiatione erasmiana in saepe, in graeca lingua dicenda, nec non ultimur pronuntiatu restituto, sed estu tantum sunt, nec non pronunciatione italica vel ecclesiastica ultimor nonne, sed sunt multae formae harum linguarum. Et cur momentis ego semper, si vos me novistis, vos fortassis querimini, lupium semper de pronuntiatione lupi. et profitior, affitior me, indes, sed cur, quia mi unde placet, ego, de lector, in sono antiquo, vel recentiori, harum linguarum, quia, exemplum, optimum exemplum vobis nunc tabo, homofona, ambice si, etiam si, et si. Et subconscie, nos ambice loquentes, nos evitamus confusione, non agnoscimus palam, sed nos habemus has res. Ergo, si habemus exempli gratia, ea quae vocantur homoio leota, ides rhymes, de rime, lingua italica, habemus, exempli, si poeta potest uti alliterationibus, et rhymes homoio leotis, indicendo, inscribendo, fortasse sales orientur. Dunc, itaque, nunc le videamus. Bene, non omne legam, sed est a Herodotum, et a Paulum legam pronuntiatu meo conamine, attico sermone, et incipio cum histories, quae ibias histories, apodexis ede, os meteta gec nomena ex anthropon toi, chronoi. Id est iota subscripta, si vos novisis etiam linguam graecam, pronuntiabatur, quantum interlegimus etiam eo tempore, et non dum chrono, sed chrono, et proprietates quae si. Habet sane dialectos illa Attica, ca, ta, et pa. Fortasse iam cumpertum hoc habetis, sed mutabuntur in ha, fa, fa, in lingua hodierna graeca, sequando videbimus. Etiam habet sane graeca antiqua, nec non latina, quantitates vocalium, sullevarum, et haec mea quen opiniones res momenti, res mani momenti, quantitates vocalium et sullevarum. In quia poesis quasi omnis in sermonibus antiquis, ultifur hac proprietate. Pulpe etiam habet accentum musicum id est prout lingua exempli gratia, prout lingua japonica hodierna. Es sigma, non est ut nos andice dicimus, vel italice dicimus, quia
Anche che dicimus habemus vari vocabula, exempli gratia, habemus anche sci, habemus italiche scienza, et franchiche scher, et germaniche schula, sed graeci non habeva, neque romani. Acte causa spatium facere intra or, os, non est necesse. Acte causa es apud graecos odiernos, et antiquos, nec non apud finnos, apud castellanos, id est apud hispanos. Et apud alios, qui non, qui galen sonom, non s, sed s, dicunt. Et punctum linguae non est post dentes inferiores, sed post dentes superiores. Et vos una, et me cum nos nunc exer caemur ac re. Ego faciam sic s, es anglica hic est, et hic est, sed graece et latine, exempli gratia, exempli gratia, scio, scio, romanissimus, sic, et non Marcus, sed Marcus, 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 hoc, credo, mea opinione, mea indagatione est somnus Romanorum et Graecorum antiquorum, quod apical es, vel es apicalis, vel retracta vocabula. Sed, quid acquivi? Attica dialectos manetantum modo saeculum. Tunc coine dialectos oritur, saeclo IV ante Christum natum, et sonus literae quae zeta, hodie, well, for zeta vocator apod Atticos, in z, non ditius zd, sed zd, sed z potius. E atque etiam epsilon iota, et hoc est, non multi homines sciunt hanc rem, sed epsilon iota, post saeclum septimum, ante Christum natum, non est ei, non est diphthongus, est monophthongus, est antum modo e apod Atticos, et donc i in lingua coine. Si velimus historicae pronuntiare, neque debemus, non debemus omnia latina, graeca, maxima, cum historia optima loqui, sed si velimus, possumus hoc more. Id est Attice e et coine i. Ergo, zete, fit zeti, zeti, iam quarto saeculo ante Christum natum. Ah, tandem litterae latinae oriuntur. Oh, debemus expectare alcor saecula. Sed, ecce, doctor Andrea Calabrese, Universitatis Connecticut, ila invenit apud Sardos Lucanus. Lucani sunt hodie in Italia meridiana, nec non afros, neolatina, quel, dicamus, vulgari, latina, lingua utentes, in antiquibus, potius, antiquibus, pronuntiant hodie, vel pronuntiabant eu tempore, tantum modo quinque, qualitatibus. Quid significo? Significo non discrimen est inter et brevis et e, quodat qualitatem latine. Quantitas est momenti, sed non qualitas. Ergo, a, etiam longa, non e, nondum, sed e, i, i, o, o, u, u. Et systema calabrese vocatur, et pertinet sane a tempus, quando, tempus quo potius, Sardinia, Sardiniam putitis, Sardinia putitis sunt Romani, quod est intertio et altero ante Christum natum saeculo. Et uxemplum vobistem, ecco cato, major, et tam felix, tam laetus felix, non est? Quia, id est, agricola, de agricola scrivit, ubi eco novi, ratione dire oporte, operarum, dierum, se opus non apparet, dicit vilicus, vilicus sedulo, se fecisse, servos non valuisse, tempestates malas fuisse, et cetera. Non est manum discrimen inter ego sic plus minus suae conor pronuntiare.
Dunque, mutationis graecae, secondo sacro ante Christum natum, habemus diptongos productas. Quando sonabant antidia in attico et paldo post ai, ei, oi. Sed, dunc, aliquid fit valde simile meridianis americanis. Id est, americanis, qui vivunt hodie in Alabama, quod Georgia, quod Mississippi, etc. Quia non dicunt, non intertum, pendete homine, sed non solent dicere ai, sed a, e non sono dicere boi, sed bor, non è? Est diptongus, quae diptongus longa, quae fit monoptongus. Apocre, non è? Sed fit etiam apud graecos, altero pharisae pro ante Christum natum. Atque etiam videmus Romanus subsisse multa vocabula ex lingua graeca, nivirum, sed non eudem tempore, quia commoidia est apud Romanus, commoidia in sermone attico, dunc, sed rapsodus, ex rapso, rapsodos, rapsoidos potius, rapsoidos, ignosci de mi, in sono attico, ergo exploratum habemus Romanus diversis temporibus exumsisse haste voces. Gamma, erit, et ut est nunc, in recentiori sermone graeco, fricativa, quae sunt fricativa? Exempli graeco, fricativa, fricatives vocantur ambice. Et gamma, fricativum oritur, sed non omnibus hominibus, sed in hoc saeclo fit. Et quando nos scimus has res, vel quod nos potamus has scire, comodo, ex inscriptionibus, ex varis vocabulis, ubi sunt errores, exempli gratia, et gamma fricativa comodo est. Ga, os pulcrus sonon, pulcrus sonos, ga. Et ge, fi ge, et tunc je. Simile ad linguam modernam hispanicam, non nullum. Ergo gigas ut erat inter non nullos homines, et tunc id quod dominant pronunciation anglicae vocatur, pronuntiatio maiorum maioris numeri hominorum fit quando erit in imperio romano, sed gigas erat, tunc gigas, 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 non è pulcre sonat, et hodie pronuntiat graeci gigas, gigas. Dunc, Caesar, bene, noemus. Vos scitis Caesarem scripsisse librum de grammatica, de orthographia? Sed perdus est. Et ego dolio, qui ego lego apud Quintilianum grammaticum exempli gratia, qui post saeclum floruit ille, Caesarem velle mutare orthographiam, in varis rebus, sed praecipue obdumus in obdimus. Et cur, quies hic sonus mutatur ex u in i. Nescimus cer pro certo comodo esset, sed erat obdumus, vel obdumus, tunc optimus, optimus, optimus fit. Ut exempli gratia lingua italica hodierna, massimo, non est maximo, sed massimo, dicunt. Ergo, finis est nobis nota, saltem. Ah, Virgilius, salve. Sunt aliae res, exempli gratia lingua hispanica et italica hodierna, qui dicunt non Italia, sed Italia, non è? Hispania, id est non ia erit una syllaba, non duo, non duae potius, ut est apud classicus. Sed Virgilius est classicus, et ire scripsit la vignaque venit litura, si diceremus, la viniaque non bene sonet, non quadra. Ergo, in eo sacro iam apud classicos invenimus, fieri posse dicere initium, non modo initium, sed initium, et melius, non modo melius. Ambo licet in eo tempore, id est quantum ego puto. Vox rustica proprietates huius soni vocis pro ai e letus, et oi e, et au, o. Iam multi ita pronuntiavant. Etiam Cicero scripsit bis auricula,
Et gurque olor icore est tuas, est amabile, non è? Redolet sonum rusticum, redolet aliquid, in opinione, amabile fortassus. Sed si, tanti momenti qui si homines scribum letum, laetum, fortasse volunt, ut sit, assonantia ut dicimus, well, alliteratio, consonantia, exempli gratia, si scrivunt letum, fetatus mors, non è? Letum, o fortasse laetum, possunt ludere his verbis, ulcre, en finalis, fortassicos, nois di me, saite, en finale, nasale, proferre, et curquia noscimus elisiones, vel, suna loipa, ut vocatur, in lingua graeca, quae mixtio vocalium intra verborum, fieri, exempli gratia, multuile, non multumile, fieri non potes. Sed inspicite hoc carmen sepulcrale potius, et maritus et uxor amiserunt filiolam quae modo sesquianum nata erat. Queri nec esses te puellula adulci, ne tu fuisses si futura tam grata, brevi reverti unde nobis edita, nativum esset, et parentibus luctu, sem isse manni vixit et die sotto, rosa simul flori vit et stat imper hit. Hoc est primo saeclo post Christum natum, et videmus iam in carminibus minoris dicamus eruditionis, ja hit, nec non em solidam consonantem esse, nativum esse, qui et si dicimus nativum esse, rutmus frauset, es ergo habemus in eodem, atque hoc luctu, oportet esse luctum, sed em non ibi scribebatur, mirums. In aliis, in superiore, mors vitam vicit ne libertat deteneres, non libertat tem, se libertat deteneres, heu non dolorest ut quena mas pereat, nunc mors perpetuam libertat tederi, et iodem carmina habemus em solidam, consonatem ut alque habemus em quae decidua est, ante consonantem libertatem dedit. Tunc in proximo carmine narripuit, elisio est, non è? Narripuit, servos mihi vitam et ipse. En iudem verso habemus ambo, est res ira. Quid significa? Mea opinione, vel mea saltem interpretatione, hos Romanos, in eo saeclo, pronuntiabant ut solebant, et em solidam et em sale decidua. Pulcre. Tunc in saeclo, in primo saeclo post Christum natum, videmus prima indicia mutationis ad B et wow, dica, wow, servus longus vocavi, unc sonum wow, wow, res vi, anglicae. Videmus mixtionem, confusionem horiri, itaque fortasse aliquid erat non vivebat, facimus amme, sed labris magis pressis, vivebat, B inter vocalis, quoque V fit putamus, pro lingua hispanica hodierna. Non è hispani hodie dicunt bueno, sed, o buena, dicamus, sed dicunt etiam la buena, est phonemicum. Tunc, es iam cadit multoties, in hic hoc versu am Plautino, iovi iussu venio, es cadebat per saepe in tota historia literarum latinarum. Mutationes graece, qua sabemus. Eodem saeclo, hoc est mirum, thaumaston est in, est mirum, beta, in eodem saeclo, atque, lingua atque in apud Romanos, beta in veta, ut fortasse etiam veta. Itaque non diutius barbaros, sed, sic intra, sed barbaros. Et au, et eu, non diutius autos, lingua graeca, sed autos, vol autos, iam. Hodie autos, dicunt graeci.
E non diutius eugenes, sed eugenes. Oh, creson, non è? Hai variationes. Adera, abud varias gentes antiquas. Dunc, multa mea indagatio est in Dacia, odierna, in Romania, ut ego eam vocabo, in Romania. Quia Romania, in ea lingua, ego hodie vocabo, Romaniana, in ea lingua Romaniana, sunt ceci et gegi, pro lingua italica. Atque etiam Dacia erat colonia Romanorum tantum modo in sacro altero et tertio post Christum nam. Dunc, coloni et sane milites extracti sunt. Fortas, et sed coloni manserunt non nulli, et possumus conjicere, hoc est propositum, colonos in Dacia, ex Italia, ortos, ibi loque bantur, ibi loqui sono Italorum eo, quel is in saeculis. Ergo, quid videmus? Videmus in, in hoc saeculo, quel in his saeculis, altro est tertio, scriptum crescentiamus in secundo saeculo. Et dunc videmus Terensus, Monsus, Innocensus, pro Terentius, Montius, Innocensius. Ego novi non nullos homines, qui pronuntia Latine, cum sono restituto, se dico, tss, placet, et ego putabum insolentissimo esse. Nunc, ego puto romanissimos esse. Non Ciceronis fortasse, sed Romanos qui vixerunt alio in saeculo. Et tu quid fit cum che fit saltem aliquid non in, non in velo, et est non velare, sed palatale, non che, sed che. Si novistis linguam graecam hodiernam, habent vocabulum quod est kai, est et, and. Se pronuntiat hodie, che. Atque etiam in, in Cypro, in insula, dicunt che, ad et dicendum hodie. Et fi, etiam haec mutatio, aeum eum in saeculo. Unque, dunc, quid aliud fi? In inferiore parte videtis I fit E in I saeculis. Non diutius pira, sed pera. Nimirum, hoc est ut sonat lingua italica odierna. Et E brevis in ie. Nunc videmus Anglicae. Non scribimus. Non scribimus ut pronuntiamus. Scribimus ut pronuntiabant in tempore Chaucer, non è? Et fit et in Romanis, et in Rom, et Graecus. Scribum, scriben, heri, se pronuntia, exempli grate, Aulus Gellius, puto, nec non Apuleius, scribunt heri, se pronuntia, ieri. In lingua romanica, odierna, es in Romania, dicut, ieri. Et ieri in Italia odierna. E fulcre, atque etiam videmus mutationem in lingua romaniana, dico, okay? Chiama, in Italia, chiama, ergo, secundum me, iam apud multos Italos, colonos in Dacia habitantes, atque etiam in Italia, nimirum, dicebant non diutius clama, quod clama, se chiama, saepe. Non fit in Hispania, non fit, fit fortassis etiam in Hispania, se pendete loco. Bene, ego non hoc repitabo. Qui fit in lingua graeca, in tertio saeculo. Ae, iam multa saecula ae fit e, apud multos, non omnes, sed multos. Et oi apud multos in u, quod in u, quod ae fit simile. Et delta fit velta, ut hodie est apud graecus. Non e pulcum, et da. Ergo habemus v, et g, et v, et quel v, et h, et th, et f. Habemus prime indicia, fricativarum, etiam non diutius calepos, sed calepos. Habemus non modo theos, o theos, potius, theos, sed theos. Et non diutius philosophoi, sed philosophiu, vel philosophi, like it simine, quod est est pulcra. Ergo, exempli, bene, ego perdo ad prox, ad casum imperio Romani. Quando pronuntiabant, exempli gratia, Augustinus Hipponensis, well, Hieronymus,
a lingua latina, iam valle forti personat et redolet linguam italicam hodierna. Homos libi, sed secundum exempli gratia grammaticum Pompeium, dicimus uomo, non homo, vel homo, che barbarum est homo, dicere, uomo est latinum. E non multum, sed molto, non aurum, sed oro, non verberabam, sed verberava, non placet, sed piace, diurnus fit giorno, meridies fit merizie, et sine cena, gemma, et aliam. Ergo, volim tantum modo stendere meam interpretatione sonim cuius saeculi est quinti. In principio era verbo, e verbo era apud Dio, e Dio era verbo, hoc era in principio apud Dio. Ogni per esso fatta sono, est ipsum, iam Augustus putamus, dixit ipsus, well, issus pro ipsus, esso fatta sono. Essi in esso fatto è nil, che fatto è, e in esso vitera lus uomino, e lus in tenebre luce, e tenebre eu non comprendero. Valde redolet sermonum italicum hodiernum, est atque graeco sermone, en arche, en logos, che logos en proston theo, de Dios en o logos, etc. Valde sona lingua odierna, itque cum nulli puta pronuntiatum ecclesiasticum vel italicum sermone statini praeservare aliquid extempore romano. Possumus invenire indicia, sed non omnino venit ex eo tempore, quia audimus iam sermonem latinum, scribimus ut classici, in sermone quinto post Christum natum, apud Hipponensis si scribeva, sed pronuntia valde simile atque redolet sermono hodiernum italicum. Sed tunc saeculo nono post Christum natum albuinus sub regno Caroli Magni adductus est etiam ab ipso imperatore restitutionem faceret et imponeret, quia Galli ita pronuntiant et Hispania alio modo et Italy necesse erat, et tunc restituit alcuinus quasi nos restituto pronuntiat ultimor hodie multi, et tunc mutationis fiunt itaque italicus pronuntiatus, vel, ecclesiasticus, est consimilis restituto pronuntiatui nostro, haec est causa. Conquidat nos, possumus, si uno tantum modo pronuntiamus putantes historiche dicere aliquid, nos fortasse aliquid perdimus propterea voces alioquin nondulae neglecta erint a nobis. Nos sumus nondum cultore, non solum cultore, sed tutores harum amatissimarum linguarum nostrarum antiquarum, nonne? Et non debemus tantum modo cicero loqui fortasse sub tabuleus. Ergo, ego venim gratias agere collegis et amicis meis Stefano Vittori et Raphael Turrigiano, qui me cum multas as indagationes fecerunt, et multa legi, et multos meherte libros, lerumque legi grammaticos romanos antiquos. Et ego etiam commendo vobis ut Flavius Cater, legator a vobis, quia errores, vel, mutationes pronuntiatus videbitis. Et si velitis, ego spreadsheets, tabulas electronicas confeci, mutationum omnium Graeci et Latini sermonum in omnibus sacris, in maniuntur apud bit punctum li, li obliqua, Ranieri Greek pronunciation et Ranieri Latin pronunciation. Si velitis explorare.
Dunc, ego hic finem faciam et gratias vobis. Tempus fugit, sed portasse possumus unam interrogationem. Scimus cyclum ipsum in quo pronunciationes utam. Bene te sono, perde pome, ponema, ponemate, et bene rogas, quiam, si videmus exempli gratia mutationes inscriptionum, si videmus betro v, exempli gratia, non servat, sed servat, possumus possumus putare fortasse mutari per ora has literas ipsas mutant etiam etiam est uno exemplum commodo sciamus pronunciationes different in alis regionibus imperii? Etiam. Oh, etiam. And we can feel free to answer in English, too. We can sing in English, Italian, I speak those, too. Can you say with Latine responde, yeah? Pulte. Es liber nomine, regional variation of the Latin language, of J.N. Adams, ubi sum indicia harum mutationum. Jucundissimus liber. Si, J.N. Adams, multa scripsi. Et si promptus est possumus. Bene, et si valintis plura de tisca rebus, vot fortasse mecum iurgium avere, non est ita, licet ad me, scribe, ad eos, eos, ea loca. Gratis.